Mayap a yabak pu kekatamu ngan, yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang di. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. Harvey Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Herseo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCF R. Pineda and family, Edmund Sampang and family, Jill Mananquil, Beth Laksamana, Ana Bayong Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzong and family, Maria Rita Teresita Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timo, Grace Palyasigi, I and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angelica Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Yuan Inigo Emmanuel Carrion, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Chena Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Stacy Castro. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston Asian, Danilo Batak, Zeno Lorraine Hope Matitu, Architect Ed Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo, Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rudy Moyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Lucian Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Wichico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Nobyembre. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Alisa Guevara, Luz de Leon, family of Renato and Gloria de Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe de Jesus family, Martin Joseph Mercado, Maris Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry De Jesus Ramos, Doctor Ricardo De Jesus family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olalia Dirit. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Labarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Linda Juan, Patri Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalong Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Teofilo and Pasensia Palyasigi, Marvin Zablan, Leonor Yalong, Teresita Mercado, Catalino Cortez, E.J. Tuazon, Consolacion Rivera Yalong, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalong, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalong, Ricardo Senior and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Bliss Sampang, Marik Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nasyenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Saliño Senior, Jeffrey L. Lennon, Christopher Carrion, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Nimna Bernard and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Jonavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Ginto, June Trinidad, Armando Edades, Gertrudes Codemos, Petrosina Carrion, Dorea Carrion, Lilibeth Pineda, Engracia Vergara, Henry M. Rodriguez. Kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Ngening Dominggung iti, pupupusan taya ing banua ning liturhiya letrang B. King kapamilatan ning pamagmasusi tamu king solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, talasuyu ari ning meto sikluban. Iti lubus masampat uling ing kawakasan ning istorya ning tau at ning melalang a yatu, yapin ing Ginung Jesus. Ing Alpha at ing Omega. At king kapamilatan na melalang ing sablang bage. At king kapamilatan na naman ing yatu misut ya at mibalik ya king Ibpa. Aminan tamu ngeni at sisian ring kekatamung kasalanan, ban matampa talang apagmasusian deting banal a misteryo. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu ampon sakramentu, ban pasiknangan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya, kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pinili mung mibayu ngan ing sablang bage kang Kristong Anak mu, a Ari ning banua ampon yatu. Ding sablang lelangan, mitimawa la sana ibat king pamanalipan ning kasalanan ampon kamatayan, ban kanita makapanampang lang kapanyamban king kamalan mu, at makapakiagum la king pamidalit king alang anggang kapurian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. King pamagumasid ku ketang mipatilip kaku king benging ita, ikit ke ing balamu metung a tau. Daratang yang balamu makatuklu karing biga ning banua. Tinaglus ya kanitang bina nang matua, at linapit de king arapan na. Mipagkaluban yang upayang sumakup, dangalan at pamag-ari. At ding sablang tau, karing miyayaliwang bansa, lahi at lengguahe, meging talasuyu na la. Ing upaya nang sumakup, pamanyakup ay alang kayangganan, at kapilan man e ya masintang. At ing pamag-ari na, kapilan man e miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu mimalan yang sikanan, migbabat yang upaya. Ing yatu metatag ya pundasyun, kapilan man e ya maugun. Ing trono mu, O Ginu, matatag ya manibat na kanitang minuna, at ika, atin na ka bayu pa migmula ing sabla. O Ginu, ding kekang kautusan, ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan, sidsad ya king kabanalan kapilan man. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Jesucristo, ing tapat a talapatutu, ing pekapangane king pangasubling mie, ing sasakup karing sablang ari keti king labuad. Kaluguran na katamu, at king daya na, inos na ing sabla tamung kasalanan, at pepalyarian na katamung maging metung a kayarian ding paring sumuyu king Dios ampon Ibpa na. Uli nita, kaya miyabie ing ligaya ampong upaya, angga man king alang angga. Amen. Lawan yu, ing daratang makatuklu karing biga, at tangalan de ring sabla, pati na retang tinandus kaya, at ding sablang lahi keti king labuad, tumangis la king uli na. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios, ing Dios a lubus mayupaya, king kasalukuyan, king milabas a panaun, at king paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian David a ibpa tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Pilato kitang na kang Jesus, "Ika pin ing ari da ring Judio?" Mekibat ya i Jesus, "Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka ing gil kanaku?" Mekibat ya i Pilato, "Inta Judio ko? Ding sarili mung kabalen at ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu wari ing depatan mu?" I Jesus ngana, "Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni ing kayarian ku e ya pin keti." I Pilato kanita sinabi na, "E kasi ari ka pin?" Mekibat ya i Jesus, "Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku." Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ining last 5 years, siguro 10 years. Ing kekatamung arkidiosesis, pagmasusyan ne ing solemnidad ning Kristong Hari at didinan neng timid emphasis. Ing Ginu tamung Jesucristo, talasuyu ari ya ning meto sikluban. Talasuyu ari. Kabaligtaran la. Minsan ating metung a grupung rebelde, pe-persecute da la reng Kristiano king Korea. At liban de ing metung a monasteryo. Nung nukarin makatuknang la reng monghe, pari, brothers, metung lang komunidad, liban de. Penyira de ing gamit da. Buri deng sakupan. Penabi da la reng pari. Metung ya mu ing mitagan. Ya pin itang abot, itang pamuntuk da reng monghe, balamu obispu de. Atyu ketang libutad na ning hall. Dinatang ya ing lider da reng tulisan. O, atyu ka ken, ngana. Ala na ka dapat ken. Makiramdam ya mu ing abot. E mu wari balu na agyu da kang pututan bie a e ku kukurap mata. Mekibat ya ing abot. E mu wari balu na makasadya kung mate a e kukurap mata. Adwa lang upaya. Ing metung sikanan, sundang, pamamatakut, ing metung firm. Nanu keng Kapampangan ing firm? E naman masyase. Determinado, pero kalmado. Agyu kung mate, e kukurap mata. Para king kasalpantayanan. Ining contrast, ining kabaligtaran, mayayakit ya kening pamisabi da ri Pilato at ing Ginu tamung Jesucristo. I Pilato, gobernador, ya ing representative ning emperador, aliwa itang alak ne, nune ing emperador ning Roma. Ilang sasakup king Israel. Mipadala yang representative. At pangutnan ne ing Ginu tamung Jesucristo. Ika ing hari da ring Judio? Nanu waring gewa mu? Representante ne ning makalukluk a upaya a gagamit sikanan. Representante ne ning upaya na ning yatu a gagamit puwersa, sikanan. Ing Ginu tamung Jesucristo, kriminal, dekap de, makasukul, pero pekibatan ne i Pilato mitmung determinasyun, kapayapan, kalmado, majestic ing pekibat na. At kening dialogue da, akit tamu nung nanu yang klasing ari, talasuyung ari, ing Ginu tamung Jesucristo. Ngana, mumuna, ing kayarian ku e ya king yatung iti. Buri nang sabian atin yang kayarian. Buri nang sabian balu nang ari ya. Buri nang sabian atin yang pamag-ari. E ya keti king yatu, nune keng aliwa yang mekad lugal o kaya kayarian. Uling ing yatung iti mayayari ya. Ing kayarian na e ya mayayari. Atyu keti, pero ing kayarian na e ya keti king yatu. Nung lawen taya, i Pilato, masikanan ya. Ing Ginu tamung Jesucristo, masikanan ya keng makanining paralan. Deng alagad na, e la duduku kaya. Nune iyang duduku, parawasan na la bitis. O iti ing sikanan na ning ari, susuyu, magsilbi. Ing kayarian na, e ya maglako. Nung megkamali ka, e na ka itabi. Nune iyampang na ing kapatawaran. Atatandanan ye ing babaing merakap makipangalugud, ne? E ne kinondena. Mako na ka. E na ka mikakasala. Atatandanan ye ing ima nang San Pedro, ing anak na ning centurion, inulu na la. Ari yang babalik na la pangatau, kalusugan deng maina, deng masakit. Makanyan yang mag-ari ing Ginu tamung Jesucristo. Ari yang ala ya man tudturan, ari yang ala ya man palasyu, ari yang mumunta kareng miyayaliwang lugal. Ing pigagap na, asuyuan na la, abalik na la, aitas na la dangalan deng makiramdam kaya. Ala neng patugut inanunsyu ing mayap a balita king Ginu. Ing kayarian ku e ya keti king yatu, pero pepakit ne ing kayarian na keti king yatu, nung makananu ya ing kayarian banua, pepakit ne, gewa ne ing kayarian na king banua, pepakit ne keti king yatu. Deng ari king yatu, atin lang posisyun. Maupaya la. Buri da ilang matuki. Ustung e da tikian, kalupa ku, mimimua la. Ing Ginu tang Jesucristo, e makaposisyun. Neng minsan mag-ari-ari tamu. Neng balu ta ngan, neng kakalingwan ta la reng aliwa. Neng buri da tangalan da katamu, saluduan da katamu, purian da katamu. Makanyan yang mag-ari-ari keti king yatu. Ing aring talasuyu, mapakumbaba ya, mapagsakripisyu ya. O yan ing talasuyung ari a pagmasusyan tamu ngeni. Kakadwa, sabi na, "Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan." Ing ari tamu, ing Ginu tamung Jesucristo, babie yang patutu king katutuan. Nanu ing katutuan a patutuanan na? Baluat, anggang anyang malati ku, ing larawan tamu king Kristong Ari, Cristo Rey, ne pu, makalukluk yang atin tatalnan a yatu, ampo pang scepter, atin yang korona. Pero kareng milabasan a 50 banua keti king Archdiocese tamu, ing simbulu na ning Kristong Ari, ya pin ing Kristong makapaku king krus. Ating koronang suksuk. O yan ing patutu king katutuan. Nanu ing katutuan? Ing dalan ning krus, yang dalan king kayarian banua. Alang aliwa, alang shortcut. Alang shortcut. Nanu ing patutuanan yan? Patutuan na king ing makapakung Jesus, ya ing larawan ning Dios. Nanu yang klasing larawan? Papakit na ing alang angga nang kaburian, ing alang angga nang kapagnasan ning Dios. Luguran na katamu at iligtas na katamu. E me alako king Dios ita. Anggang nanang gawan tamung kasalanan at kamalian, e na katamu batingan ning Dios, e taya abura itang kapagnasan na ning Dios, kaku ka. E da ka paburen. Anak da ka. Lelangan da ka. I-redeem da ka. Anguan da ka. O yan ing patutuan na ning larawan ning Ginu tamung Jesucristong atyu king krus. Patutuan na, tutu ya ing Dios a malugud. Nung ala yu itang lugud a ita, kabolangan ya ing krus, ot magpakamate ka, ot tanggapan me ing kamatayan. Tinggap ne ing krus, e uling ala yang akarapat. Nune tinggap neng manyaman a lub ing krus ning kasakitan, ning sugat, ban ting upayang balamu mo oyni ing pamayad na para king kekatamung kasalanan, at nung mekabayad ne king kayang bie, malunus ya ing Apung Ginu, tanggapan na katamung pasibayu. Dinatang ku ban munye patutu king katutuan. Ing panagkat na ning ebanghelyu at ning solemnidad a pagmasusyan tamung talasuyu ari ning meto sikluban, ya pin ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, ing balang metung a maniwala king patutu ku, pakiramdaman na ing boses ku. O ita ing panagkat na ning solemnidad at ning ebanghelyu ngeni. Pakiramdaman taya. Pakiramdaman, apusan, intindian, dalanan king mitmung kasalpantayanan ing pamipatutu ning Kristong Aring mipaku king krus. Pamipatutu, pamakiramdam. Ipanalangin tamu pu kaniting misang pakiramdaman taya ing boses na, ing amanu na, ing tiru na. Matyagan tamu king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Panig ne ning katutuan. Ing gawan ko o ali? Ing sabian ko o ali? Ing gagawan ku, mag-ari-ari ko o susuyu ku? Matas ku pulok o mapakumbaba ku? Mayabang ku o tahimik ku mu? Ninu ing mag-ari keng bie tamu? Ninu ing mag-ari keng lipunan tamu? Ninu ing mag-ari keng pamilya tamu? Ipanalangin tamung ing talasuyung ari, ing mapakumbabang ari, i Kristong migsakripisyung ari para kekatamu, ya ing ari, mag-ari king bie tamu. Neng mag-ari ya king bie tamu, miagum tamu king kayarian na king banua. Talakad tamu, ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban i Jesucristong talasuyu ari tamu, mamahala ya karing sablang tau, king kapamilatan ning upaya ning lugud na. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing ari ning meto sikluban, dinatang ya ban gawan na katamung metung a malayang balayan. Para karing pamuntuk ding bansa a magdalang lugud ampong katimawan, at para karing maging sangkan ning pangawala na niti, pauli ning keyalan masabal ampon ning pamanyalipit. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing ari ning meto sikluban, dinatang ya ban gawan na katamung metung a balayan ding mikakapatad. Para karing maglualu king matulid ing aliwa, at para karing maglualu king bukud mung para karela, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing ari ning meto sikluban, dinatang ya ban gawan na katamung metung a balayan ding talapatutu. Para karing mibiebie king kasalpantayanan da, at para karing pabustan dang mina ampon mate ing kasalpantayanan da, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing ari ning meto sikluban, dinatang ya ban gawan na katamung metung a balayan ning katutuan. Para karetang ding amanu ampon ding dapat da, malyari lang panaligan, at para karing magtaksil ampong mikakalat kalaraman a balita, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing ari ning meto sikluban, dinatang ya ban gawan na katamung metung a susuyung balayan. Para karing susuyu at midadake king panaun, kagiwan ampon pibandian da ring aliwa, at para karetang maimut at ing balu ra mu ing sarili ra, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing ari ning meto sikluban, dinatang ya ban gawan na katamung metung a balayan ning kapayapan. Para karing anggang magkapilit magobra, para king kakayap ampong pamikasundu ding sabla, at para karetang sinuku na, pauli ning keyalan kapanayan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios ning lugud, santungan ampon sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning banal a kapulungan mu, at ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, daraun mi ya keka ing ain ning pangasut na keka ning tau, panigapu mi king ing mismung Anak mu, pagkalub na na sana karing sablang bansa keti king yatu, ing kalam ning kametungan ampon kapayapan. Yang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me i Jesucristong Ginu mi, paring alang angga at ari ning meto sikluban, ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a daun ampon ain ning kapayapan, apakyabutan na ing kaligtasan ning meto ketawan, at layun ayampang ne keka ing metung a kayarian alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampon bie, kayarian ning kabanalan ampon grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampon kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daral la ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, Dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligayang martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu ring anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu lang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memun na keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisan metungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarti nang Kristong Ari. Mangaintulid kami sanang mie alang kapupusan, kambe na king kayarian na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi, a mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong unan. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Sablang ligaya't kapurian mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong nuan. Sablang ligaya't kapurian mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramen- Ligaya king Ibpa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong nuan. Sablang ligaya't kapurian mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesus ing kakatas-katasan. Pakaluluan mu kami. Jesus ing banal. Pakaluluan mu kami. Jesus amanu ning Dios. Pakaluluan mu kami. Jesus bugtung a anak ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus anak nang Maria. Pakaluluan mu kami. Jesus mipaku para kekami. Pakaluluan mu kami. Jesus sinubling mebie. Pakaluluan mu kami. Jesus magari king ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus datang king ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu mi. Pakaluluan mu kami. Jesus kapanayan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus kapayapan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus talapangabus mi. Pakaluluan mu kami. Jesus kaligtasan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus pangasubli ming mebie. Pakaluluan mu kami. Jesus hukum ding sabla. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu ning banal a kapulungan. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu ning lelangan. Pakaluluan mu kami. Jesus malugud karing sabla. Pakaluluan mu kami. Jesus bie ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus laya para karing makasukul. Pakaluluan mu kami. Jesus tula ring malungkut. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamie ning Espiritu. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamie karing mayap a kalam. Pakaluluan mu kami. Jesus panibatan ning bayung bie. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu ning bie. Pakaluluan mu kami. Jesus alang anggang matas a pari. Pakaluluan mu kami. Jesus pari ampon ain. Pakaluluan mu kami. Jesus tune pastul. Pakaluluan mu kami. Jesus tune sala. Pakaluluan mu kami. Jesus tinape ning banua. Pakaluluan mu kami. Jesus tinape ning bie. Pakaluluan mu kami. Jesus tinape ning kapasalamatan. Pakaluluan mu kami. Jesus tinapeng babie-bie. Pakaluluan mu kami. Jesus banal a mana. Pakaluluan mu kami. Jesus bayung tipan. Pakaluluan mu kami. Jesus pamangan para king alang anggang bie. Pakaluluan mu kami. Jesus pamangan para king pamaglakbe. Pakaluluan mu kami. Jesus banal a bangketi. Pakaluluan mu kami. Jesus tune sakripisyo. Pakaluluan mu kami. Jesus ganap a sakripisyo. Pakaluluan mu kami. Jesus alang anggang sakripisyo. Pakaluluan mu kami. Jesus maka-Dios a ain. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamilatan ning bayung tipan. Pakaluluan mu kami. Jesus misteryo ning altar. Pakaluluan mu kami. Jesus misteryo ning kasalpantayanan. Pakaluluan mu kami. Jesus panulu para king alang anggang bie. Pakaluluan mu kami. Jesus pangaku ning alang anggang ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus, memusan karing kasalanan mi, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus, talapangabus ning yatu, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ikanta taya pu ngeni ing Tantum Ergo. Siget benedictio procedenti ab utque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dininan mu kaming tinape ibat banua. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing talapamatula. Mipuri ing Espiritu Santo ing talapamatula. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing e mu nanung degulan ing Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing maligayang San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing maligayang San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing sablang anghel ampon santo. Mipuri ing Dios karing sablang anghel ampon santo. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakan la lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices.